Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, langsung mulai saja. Di sini ada saudara dari Malaysia, namanya Apit Z. Dia kirim sebuah link video di DM saya. Lepas itu dia nge-DM saya seperti ini. Assalamualaikum Bang, please react video ini supaya ramai yang membuka kembang pikirannya. 5 negara ini nak serang Malaysia. Ini judul atau tajuknya ini udah nggak menakkan ini. Biasanya bocil-bocil yang baru matang nih, yang kurang matang lah yang buat konten-konten seperti ini ya. Jom kita tengok saja. Saya udah sering banyak loh lihat-lihat konten kayak gitu ya. Kadang-kadang ya perang Indonesia Malaysia. Itu sengaja dibuat apa judulnya tuh kayak gitu atau Enggak, gimana ya? supaya menarik penonton, view. Jadi dia buat kontennya itu tidak mendidik, provokasi, supaya orang banyak yang lihat, dia dapat duit kan. Rata-rata yang buat konten provokasi macam perang-perang kayak gitu ya, khususnya Indonesia sama Malaysia, view penontonnya rata-rata banyak. Tapi kan walaupun banyak jangan menyebar kebencian dong. Seperti itu nggak berkah dong, nggak? Iya. Aduh, kadang-kadang saya kesel loh. Mereka hanya mementingkan Diri uang. mereka sendiri. Bukan, mementingkan duit, tidak mementingkan kelanjutannya atau kedepannya seperti apa di depan Allah nanti, ya kan? Enggak, yang penting duit. Ntar dulu, si abang ini sering saya reaction kan? Si abang ini kalau tak silap itu bekas tentara atau orang yang berbeda. Oke, daripada kita penasaran, kita sama-sama lihat. Apa nih? Jap. Disclaimer, video ini mewakili pendapat pribadi aku secara keseluruhan, tidak mewakili atau tiada kena-mengena dengan mana-mana pihak atau sembarang organisasi, terutamanya yang berkaitan dengan ketentaraan di Malaysia. Oke. Kalau aku jumpa YouTuber ni aku tumbuk kot. Oh iya, si abang ini. Si abang yang pernah saya reaction udah berapa kali ini. Hamid. Assalamualaikum, salam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi. Selamat datang, selamat kembali ke dalam channel YouTube Rais Hamid Aris TV. Masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia itu Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out. Mantan tentara. InsyaAllah, alhamdulillah. Tentaranya bukan kaleng-kaleng dia. Video ni yang mungkin baru Kenapa sampai jadi dekat mantan? channel YouTube Rais Hamid. Ya, mungkin dia bersara. Tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng untuk Pensiun, notifikasi tahu bila nggak? ada video yang latest, Bersara itu pensiun. terkini. Korang akan Bukannya menjadi kalau pertama untuk pensiunnya tengok video kalau dia dalam udah channel YouTube tua. Rais Hamid. InsyaAllah jangan lupa tekan Nggak butang tahu ya, subscribe. sistemnya kan beda-beda negara tuh. Somebody DM aku dan forward satu link video Setiap negara itu daripada beda sistem. YouTuber Indonesia iaitu Kilas Dunia. Video ni baru jadi upload pada 9 Disember 2021 yang lepas. Oh, baru nih. Tontonan sekarang ni dah 52,000. Tajuk kan video banyak ni kan? adalah Berarti berita sebulan yang terkini. lalu ya? 5 negara ini siap gempur Malaysia. Ya Allah. Serius ah? 5 negara nak attack Malaysia. Kan gempur tu attack lah kan, serang. 5 negara Iya, nak serang attack. Malaysia. Siap sedia nak serang Malaysia. Serius ah? Tak apa, kita tengok dulu video ni, kita akan go through dan kalau ada sebarang Aduh, salah bocil fakta ke bikin video kekeliruan kamu ke, teh aku akan provokasi, jelaskan yang begundal. Dia nggak mikirin efek kedepannya ya. Dia seolah-olah tegang gitu musik backgroundnya, background musiknya sorry. Kayak gitu rata-rata provokasi. 5 negara konflik dengan Malaysia soal perbatasan. soal perbatasan. Kalian kalau misalkan lihat, Sepadan lagi. hiraukan saja ya. Oke. Ini channel-channel nggak mendidik ini mah. Channel provokasi. Negeri jiran Malaysia kini tengah bersih tegang dengan pengikut Kesultanan Sulu, Filipina untuk merebutkan daerah Sabah Sarawak. Untuk wilayahnya Malaysia. Saya udah dapat kebenarannya. Kalau pemerintah Filipina itu tidak mengusut tentang Sabah dari pihak Filipina, oke. Ini ada yang buat provokasi nih seolah-olah nanti kerajaan Sulu itu mau menggempur atau menguasai Sabah. Itu nggak bener itu, nggak bener itu. Saya udah dapat beritanya ya, yang fakta, yang real. Jadi apa mereka ini ngebuat berita hoax ya? Jadi seolah-olah ya kerajaan Sulu itu ingin menguasai Sabah. Sabah itu kan milik Malaysia. iya. Tapi pemerintah Filipina mengklaim tidak betul. Tidak betul. Ya iya berarti adanya provokasi. Pasti itu. Oke, kita beli lagi 1 play. Sultan Sulu. Sultan Sulu.
Yang tu aku dah buat Kesultanan video Sulu berpendapat selama ini Malaysia telah menyewa Sabah dan Sarawak seharga RM5,300 saban tahun. Namun kali ini dia menuntut Malaysia segera mengembalikan daerah itu kepada Kesultanan Sulu dan memberikan ganti rugi atas segala kerusakan dan klaim. Dia nggak tahu sejarahnya. Pasal tuntutan Sabah oleh Kesultanan Sulu tu, aku dah buat video. Iya, saya udah reaction. Saya tahunya dari abang ini. Dan kenapa Sultan Sulu, Kesultanan Sulu ni menuntut Sabah, dan juga kenapa Sabah adalah hak mutlak Malaysia. Korang boleh tengok video tu. Udah saya lihat. Saya tahu sejarahnya. Bukan kali ini saja Malaysia bertikai soal perbatasan. Masih lekang dalam ingatan bagaimana jumawanya Malaysia saat berhasil mengambil Pulau Sipadan dan Ligitan dari Indonesia pada tahun 2002 silam. Sengketa bukan hanya terjadi antara Malaysia dan Indonesia atau Malaysia Filipina, pada kenyataannya Malaysia juga beberapa kali merebut wilayah dengan negara-negara lainnya. Okey. Aduh, kita bikin ketawa aja ya kalian ya. Itulah Terima kasih banget tersebut, ini. Malaysia versus Thailand. Malaysia versus Thailand. Thailand nak serang Malaysia. Wilayah Thailand adalah konflik perbatasan yang Ngada-ngada ya. mencolok antara negeri Gajah Putih dan negeri jiran ini. Saat itu Thailand mengklaim bahwa wilayahnya membentang hingga Astagfirullah. Kuala Tabat. Inilah orang yang Polisi pengen Islam, cepat kaya, jadi sampai bikin ke Pokhara yang berita yang didasarkan dari nggak perjanjian ini ya. Anglo-Siamese Treaty tahun 1909. Namun Malaysia tidak terima. Menurutnya, daerah Kolosin Islat tidak dihitung menjadi wilayah Thailand jika dihitung dari batas terluar pantai. Sengketa ini berakhir dengan damai lewat MOU, bahkan keduanya berkomitmen melakukan pengembangan dan eksplorasi terhadap daerah yang dulu mereka sengketakan. Namun satu sengketa perbatasan antara dua negara belum sepenuhnya tuntas. Sengketa ini muncul pada tahun 1909, namun hingga kini negosiasi masih berlangsung alot. Pemerintah Malaysia menganggap bukit yang terletak di antara dua negara merupakan hulu dari Sungai Golok, seyogyanya milik Malaysia. Alasannya pun sederhana, Malaysia berkilah bahwa sulit bernegosiasi dengan Thailand karena kondisi geografis Bukit Jeli telah berubah dari sebelumnya. Yang kedua, Malaysia. Oh, kejap. Malaysia konflik dengan Thailand Aku rasa isu persempadanan Malaysia dengan Thailand ni tak ada masalah. Sebab apa? Admin video ni sendiri cakap, okey, dia punya rundingan tu masih terus dijalankan dalam suasana yang aman. Jadi celah mana yang tiba-tiba kata Thailand nak serang Malaysia ni? Jangan Ngada-ngada ya. Aku rasa sekarang ni Malaysia dengan Thailand dua-dua dah bersetuju untuk memberikan kerjasama, bersepakat terutamanya dalam lah. orang kata mengawal keselamatan persepadanan lah dekat Sungai Golok tu. Jadi tak ada isu. Sepadan itu perbatasan. Mana yang tiba-tiba kata Thailand nak serang Malaysia ni? Malaysia versus Brunei. Perselisihan perbatasan juga terjadi dengan Brunei Darussalam, kendati punya kedekatan budaya, namun sengketa perbatasan yang semakin berlarut membuat hubungan keduanya merenggang sehingga tabu untuk membicarakan masalah perbatasan di kedua negara ini. Salah satunya daerah Limbang. Daerah ini pada mulanya dikendalikan oleh Kerajaan Sarawak, kemudian diklaim oleh Brunei karena sebenarnya secara geografis wilayah merupakan milik Brunei. Tak terima akhirnya untuk menegaskan kepemilikan Malaysia, memasukkan daerah ini ke petanya pada tahun 1979. Negosiasi pun berjalan alot sampai akhirnya Malaysia tetap menganggap daerah ini sebagai miliknya. Hal itu ditandai oleh penandatanganan The Exchange of Letters pada 16 Maret 2009 oleh Sultan Hassan Bolkiah dan Perdana Menteri Abdullah Ahmad Badawi. Sengketa lainnya datang dari perairan Brunei dan Malaysia berdasarkan zona ekonomi eksklusif dalam keputusan Dewan Internasional 1958. Wilayah zona ekonomi eksklusif melingkupi selatan perairan selatan Borneo. Namun di tahun 79 justru Malaysia mengeluarkan batas. Sabar bang, si abang ini lebih paham loh. Enggak, dia mungkin dalam hatinya gergetan kali. Oh lah, karena dia buat provokasinya berlebihan banget loh. Malaysia mengirim angkatan laut untuk memblokade kapal perang Brunei. Saya pun kalau misalkan Sering melakukan patroli posisi jadi abang ini ya, pasti Nggak terima lah Brunei pasti. pula. Yang ni kalau nak cakap Malaysia Jangan dia, dengan jangan. Brunei nak perang besar, Brunei nak serang Malaysia tu memang, kalau aku jumpa YouTuber ni aku tumbuk kot. Memang terang-terang apa yang dicakap tu memang orang kata benda yang Enggak, ini berlebihan banget ya. lah dari segi ketegangan tu. Memang betul ada orang kata tuntutan Malaysia, tuntutan Brunei dan sebagainya. Tapi mengikut research yang aku dah buat pada 16 Mac 2009, okey, ada keluar berita Brunei dah gugurkan
tuntutan ke atas limbang. Jadi isu tu dah settle. Kalau nak kata isu yang pertendihan sempadan tu pula, baru-baru ni pada 5 April 2021, Malaysia Brunei setuju segerakan rundingan sempadan. Malaysia dan Brunei terus menegaskan untuk tidak melakukan sebarang aktiviti pembangunan di kawasan yang masih dikaji. Malah kedua negara turut bersetuju kerja-kerja tinjauan dipercepatkan, terutama melibatkan kawasan keutamaan dan berkepentingan bagi rakyat kedua negara. Baru je jumpa hari tu, celah mana kau tiba-tiba cakap Brunei nak serang Malaysia ni? Kau jangan nak pandai melaga-lagakan orang lah. So, Malaysia Brunei tiada apa. Tiga adalah Malaysia versus Filipina. Malaysia versus Filipina. Jangan Sultan Sulu nih. Selain bersengketa dengan Kesultanan Sulu terkait daerah Sarawak dan Sabah, Malaysia Aduh, berisiknya motor itu. Berisiknya motor kau tidak ada akhlak. Sebagai miliknya, namun bukan hanya Filipina, Taiwan, Malaysia, Brunei juga turut memperebutkan pulau ini. Klaim kepemilikan Malaysia tersebut berdasarkan United Nations Convention on the Law of the Seas 200 nautical mile. Dengan dasar aturan itu, mereka pun memasukkan pulau ini ke dalam peta nasional mereka. Sedangkan Filipina mengklaim Spratly Island atau yang dikenal dengan Pulau Kalayan didasarkan dari letak geografisnya. Tak mau diklaim sembarangan, Filipina pun mengeluarkan dekret Presiden Ferdinand Marcos pada 11 Juni 1978. Kemudian, klaim ini diperkuat dengan The Philippines Archipelagic Baselines Act Filipina yang ditandatangani oleh Gloria Macapagal Arroyo pada 11 Maret 2009. Satu lagi masalah video ni, dia cerita pasal Malaysia dengan Filipina, tapi dekat video tunjuk Presiden Jokowi lah. Iya, maksudnya Kau cerita pasal Malaysia dengan Filipina, kau tunjuklah Filipina dekat video ni. Ini kau punya video ni ulang. Kocak dia. Ulang Apa lagi. perang tunjuk itu, tunjuk ini, tunjuk ketenteraan apa semua. Ni sengaja nak mengapi-apikan je ni. Ya, Okey, betul. aku nak cerita sikit pasal tuntutan Pulau Spratly ni kan. Betul, memang Malaysia ada tersenarai dalam negara-negara yang menuntut Kepulauan Spratly ni. Tapi jangan dilupakan, bukan Malaysia sahaja. Kenapa nak bangkitkan Filipina dengan Malaysia je, sedangkan China, Taiwan, Vietnam pun merebut juga Kepulauan Spratly ni. Dan pertikaian yang lebih besar adalah di antara Filipina dengan China. Sampai tahap China ni dia kacau bot-bot cari gali Filipina yang ada dekat Kepulauan Spratly ni. So pertikaian tu lebih besar lah di antara China dengan Filipina ni. Tapi aku pelik lah kenapa YouTuber daripada Indonesia ni nak bangkitkan Malaysia dengan Filipina aje kalau nak cakap pasal Kepulauan Padahal Spratly. banyak yang merebutkan. So kita Bangang teruskan memang. lagi. Dengan mana pula yang nak serang Malaysia ni? Aduh. Kita lucu loh. Selanjutnya adalah Malaysia versus Singapura. Aduh, YouTuber Malaysia, ini. Singapura. Okey, dah tahu dah. Batu Putih. Batu Putih. Hubungan bilateral antara Singapura dan Malaysia terbilang rumit. Salah satunya soal permasalahan perbatasan di Petra Branca atau Video tentang Jokowi terus. Lihat dari tadi muter aja Tadi terus. putar itu doang Petra ya. Branca oleh Singapura. Malaysia pun membawa bantahannya ke meja Mahkamah Internasional di Hamburg pada 4 September 2003 lalu. Batu Putih yang terletak di Selat Singapura dan Tenggara Johor Malaysia hanya jatuh ke tangan Singapura dengan dasar teritorial perairan pada tanggal 23 Mei 2008. Aku rasa satu Malaysia lah tahu kes pasal Batu Putih Malaysia dengan Singapura ni kan. Sebenarnya dah ada dah keputusan daripada ICJ pada tahun 2008 di mana Pulau Batu Putih ni telah dideklar memang hak milik Singapura. Namun batuan tengah atau middle rocks yang orang kata jarak dia lebih kurang 1 kilometer je daripada Pulau Batu Putih ni telah diisyarkan sebagai hak Milik Walau Malaysia. bagaimanapun ada berita yang keluar juga baru-baru ni yang Malaysia tetap akan meneruskan rundingan ataupun rayuan ke atas Pulau Batu Putih ni. Bukan nak serang rundingan ataupun rayuan dekat ICJ. Sebab bagi Malaysia dan Singapura sendiri isu keselamatan yang perlu diutamakan. Jadi apa yang Malaysia buat adalah dia nak meneruskan kajian persempadanan lah dekat Pulau Batu Putih tu dan insya-Allah akan dipanjangkan dekat ICJ. Tak ada istilah nak perang-perang tiba-tiba nak hantar askar. Tiada. So kita teruskan. Aku rasa ni yang last kali kot Malaysia dengan Indonesia. Aku minat kumpulan Peter Pan. Peter Pan, Ariel Noah. Versus Indonesia. Konflik perbatasan antara Indonesia dan Malaysia terjadi di Laut Sulawesi. Keduanya mengklaim Pulau Ambalat, Sipadan dan Ligitan sebagai miliknya. Sengketa Sipadan perbatasan dan ini Ligitan. berawal pada tahun 1969. Negosiasi pun terus berlangsung alot.
Saat itu Indonesia berargumen bahwa pulau ini milik Indonesia dengan dasar dia cakap tadi negotiation ataupun dia punya rundingan tu berlaku secara aman. Okey, dengar, dia sendiri cakap aman. Tapi kenapa tajuk bubuh 5 negara siap gempur Malaysia? Jika menarik garis lurus dan memajukan koordinat 4 derajat, maka arah utara lewati Pulau Subatik hingga ke Pulau Subatik, sedangkan Malaysia mengklaim wilayah teritorial jika ditarik garis dari lintang selatan, maka 2 pulau itu masuk ke dalamnya. Klaim ini disahkan sendiri dengan memasukkan 2 pulau tersebut ke peta Malaysia pada tahun 1979. Indonesia pun protes. Sengketa perbatasan ini dibawa ke Mahkamah Internasional pada 17 Desember 2002. Mahkamah Internasional memutuskan Pulau Ambalat, Sipadan dan Likitan milik Malaysia dengan dasar sejarah pulau itu Malaysia terlebih dulu mengurusnya sejak zaman kolonial. Persoalan ini sebenarnya masih belum selesai, apalagi Mahkamah Internasional tidak memutuskan ini di sudut pandang kekayaan alam yang dimiliki 3 pulau tersebut. Sebelumnya, keduanya juga sama-sama telah melakukan eksplorasi minyak di Ambalat. Indonesia misalnya melalui perusahaan minyak Italia, Eni, di tahun 99, sedangkan Malaysia dikelola oleh Petronas. Konflik perbatasan juga sempat memicu tensi keduanya dengan insiden 2 kapal perang saling berhadap-hadapan. Selain itu, 3 pulau tersebut ada juga Tanjung Berakit, Bintan. Hal itu bermula dari nelayan Indonesia yang ditangkap di Tanjung Berakit karena dianggap masuk wilayah Malaysia. GPS yang dijadikan rujukan mereka menunjukkan wilayah tersebut masuk ke dalam kota tinggi Johor. Mereka pun menahan para nelayan. Baik Indonesia dan Malaysia sama-sama belum memutuskan wilayah ini. Indonesia mengatakan bahwa perbatasan di wilayah ini masih mau dibicarakan, namun Malaysia justru mengklaim wilayah ini menjadi miliknya dengan dasar aturan teritorial tahun 79 yang sebenarnya tidak cukup kuat. Dan Presiden meminta kasus Sipadan Likitan tak terulang. Presiden mengatakan kekalahan dalam kasus sengketa Pulau Sipadan dan Likitan dengan Malaysia karena Indonesia kurang intensif memperhatikan kedua pulau itu. Dia mengingatkan agar kasus pengklaiman pulau kurang intensif. Presiden Indonesia sendiri mengakui, orang kata Indonesia tak dapat menang dekat ICJ untuk tuntutan yang apa benda itulah Pulau Sipadan dengan Likitan tu, kerana Indonesia sendiri orang kata tak dapat nak meninjau secara intensif dekat kawasan pulau-pulau yang disebutkan itulah. Jadi Indonesia sendiri dah akur dengan keputusan ICJ. Jadi apa yang Mamat ni nak api-apikan lagi? Negara lain tak terulang lagi. Presiden mengingatkan dalam sengketa 2 Pulau Sipadan dan Likitan, Indonesia kalah dengan Malaysia. Alasannya karena Malaysia dianggap lebih eksis keberadaannya di pulau itu sebab Malaysia menjaga kedekatan dengan Sipadan dan Likitan dibandingkan Indonesia. Karena itu, jelas ya, dia sendiri yang cakap, dia sendiri yang buat judul provokasi. Dan program khusus untuk Heran. pulau terluar. Peraturan Presiden tentang pengelolaan pulau-pulau kecil terluar sudah diterbitkan, namun dari sekitar 17.000 kepulauan, masih banyak pulau yang tidak memiliki nama. Dan ini berbahaya jika ada negara lain yang mengklaim itu dengan alasan nenek moyangnya. Jadi kepada semua penonton-penonton YouTube baik dekat Malaysia ataupun Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapura, Brunei, dekat mana-mana je lah, kita kena berhati-hatilah dengan semua apa yang kita tonton. Tambah-tambah pula akhir zaman ni lah, kepada orang Islam lah mungkin tahulah pasal akhir zaman ni adalah zaman fitnah, salah satu tanda-tanda besar dia. Jadi apa yang aku boleh cakap adalah, betul ada terdapat beberapa tuntutan Malaysia ke atas kawasan-kawasan yang disebutkan tadi itu, tapi alasan Malaysia cukup kuat. Antaranya yang paling utama adalah disebabkan ada pertindihan persempadanan, dan juga cara Malaysia berunding, cara Malaysia nak menuntut semua melalui cara yang diplomatik, cara yang aman. Okey, antaranya dia bawa pergi ke International Court of Justice, bawa pergi ICJ, dan dia biar ICJ yang menentukan keputusan dia, dan semuanya dijalankan menerusi rundingan-rundingan secara aman dan damailah, dan juga untuk mencapai orang kata sepakatlah persetujuan di antara kedua-dua negara. Dua-dua negara nak dapat satu solution yang paling terbaik yang orang kata bagi benefit juga dekat kedua-dua negara. So apa yang aku boleh cakap pasal YouTuber apa benda tadi, Kilas Dunia Kilas ni, okey, dia ada terbaca pasal tentera Sulu nak tuntut Sabah tu kan. Jadi dia mengambil kesempatan terhadap berita itu untuk buat konten yang lagi panas, nak orang kata saja nak ungkit balik cerita-cerita lama pasal Malaysia ada menuntut ni menuntut itu, dan most of them dah selesai, tak ada isu. Kalau yang masih tak selesai pun itu sedang dijalankan rundingan secara
aman. Jadi janganlah disebabkan aman, kau baca, damai. kau punya skrip tu, okey, maknanya apa yang kau cakap tu semua betul lah. Padahal dia sendiri yang cakap dalam video dia tu, rundingan secara aman lah, telah diselesaikan dengan cara yang aman lah. Tak Tapi ada kan langsung sesuai kata sama tiba-tiba judulnya. serang-serang, Tajuknya. okey. Jadi tajuk dia tu sekadar clickbait sahaja, okey. Siap gempur Malaysia lah, pandai je. Mungkin kawan-kawan YouTuber aku daripada Indonesia boleh buat reaction video kot. Okey, dekat video Kilas Dunia ni yang mana aku nampak sengaja nak melaga-lagakan Malaysia dengan negara-negara yang lain lah. So far Yang aku memancing. tengok Malaysia dengan Indonesia okey je. Alah, kalau gaduh-gaduh sikit-sikit tu Wajar. siapa punya renang siapa punya tu, itu normal lah. Wah, Itu di normal. kalangan netizen je pun. Tak payah Malaysia dengan Indonesia. Korang adik-beradik, kawan-kawan pun gaduh sama sendiri. Bila aku tengok dekat Ya, bahagian betul. komen kat video Ya, ni, betul. ramai jugalah netizen Yes, Indonesia setuju. ni. Dia macam Malaysia, ganyang Malaysia ni, apa Malaysia apa semua kan. Itu aku alah, diorang bukan siapa-siapa pun, rakyat biasa je pun. Sama je lah kita tengok netizen dekat Betul, Malaysia ni pun. Ada masa kita tengok netizen Malaysia ni punya backup Malaysia. Ada masa kutuk juga Malaysia ni. Jadi kita pejam sebelah mata je lah baca komen-komen daripada netizen ni. Tak payah ambil peduli lah. Tapi ada juga komen-komen daripada netizen Indonesia dekat dalam video tu. Dia bagi tahu Malaysia dengan Indonesia ni okey je. Baru je dia balik daripada Malaysia, apa semua okey, aman. Orang Malaysia ni ramah apa semua. Dia pun ada kawan kat Malaysia. Jadi tak ada isu lah benda ni. Ini semua kontennya lah. Kontennya, okey, Ya. konten. Tapi Hanya orang demi kata kalau nak buat konten. konten tu berhati-hatilah sebab ini melibatkan hubungan baik, okey, antara negara lain. Tapi aku yakin yang part-part tinggi kerajaan-kerajaan untuk negara masing-masing ni diorang tahu cerita yang betul lah. Jadi ini sekadar untuk konten, sekadar nak meracuni pemikiran penonton YouTube netizen saja. Jadi korang jangan salah faham, okey. So jangan lupa untuk share video ni, okey. Aku dah terangkan secara basic, simple, ringkas, pimple, jerawat apa yang dah jadi sebenarnya, okey. Benda tu dah settle ke tak settle ke, dan cara kita berunding dengan negara-negara ni, semuanya dalam keadaan aman dan diplomatik. Dan korang juga boleh komen apa yang korang nak komen berkenaan dengan video reaction aku ni. First time ni aku buat video reaction terhadap YouTuber daripada Indonesia ni, sebab dia punya tajuk tu macam boleh Berlebihan. mengelurukan orang Iya, lah. berlebihan dan mengelurukan. Yang betul lah. Okey, macam biasa jangan lupa tekan butang like, butang subscribe dan butang lonceng. Lu siapa? Lu siapa? Warga biasa buat provokasi, sedangkan petinggi-petingginya macam menteri, presiden itu is okay, damai. Damai. Bicarakan dengan baik-baik. Lah ini lu siapa? Tiba-tiba buat konten seolah-olah Memancing. iya memancing amarah para orang di luar sana, kan? Jelas-jelas dia di video cakap ya dengan aman dan damai, Iya. tapi judul atau tajuknya dibuat clickbait. Nggak sesuai. Nggak sesuai dengan isinya, ya kan? Kalau misalkan Indonesia sama Malaysia itu ada baratnya saling mengklaim wilayah atau pulau, itu ada hakimnya. Hakimnya itu bukan dari negara Malaysia ataupun Indonesia, dari pihak internasional antar bangsa. Nanti diteliti dulu sejarahnya. Kalau sudah tahu sejarahnya, nanti masuk kemana itu ditentukan sama hakimnya. Tidak sembarangan. Tidak sembarangan, harus diteliti dulu sejarahnya dari dulu. Tidak langsung ini milik Malaysia, ini milik Indonesia. Bukan seperti itu. Diteliti itu nggak sebentar, lama loh. Karena ini melibatkan wilayah atau kekuasaan. Saya sangat kecewa lah dengan YouTuber-YouTuber kayak gini nih, provokasi. Hanya demi mencari view, ya buat provokasi seperti ini. Dia tidak melihat dampak kedepannya seperti apa. Kalau kita orang awam lihat seperti ini atau tengok seperti ini, langsung kita panas, Iya. langsung membara hati ini, ya kan? Kalau kita yang sudah matang, dibuat ketawa gelak aja kalau tengok konten-konten macam ini. Please, kalau kalian semua terjumpa konten-konten yang provokasi, abaikan saja ya. Jangan dihiraukan. Jangan terlalu dipercaya. Yang menggalakkan tentang perang-perang itu ya para netizen aja sih. Iya. Kalau kita orang awamnya mau perang, berpikir kita masih ada ulama di Indonesia banyak. Kalau Indonesia mau perang sama Malaysia, pasti ulama ini akan menentang. Kan kita saudara, satu Islam, satu akidah. Pasti ulama-ulama masing-masing negara itu tidak akan diam kalau ini terjadi, tapi tidak mungkin sih. Oke, teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perawi Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu nusantara, satu Islam tentunya. Saya Eri. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.